umrę pod batogiem. Dałeś mu dziecko, czy nie? Odpowiadaj. Dałem. Do dzisiaj przeklinam tę chwilę. Mów prawdę. Jeżeli nie chcesz, by dzisiejszy dzień był przeklęty. Będzie. Jeśli powiem. Załóżcie mu więzy. Stój. Powiedziałem, że dałem mu dziecko. Czyje? Mów, czyje dziecko mu oddałeś? Nie było moje. Ktoś mi je powierzył. Kto? Odpowiadaj, bo umrzesz w męczarniach. Proszę, nie pytaj. Zostaw mnie w spokoju. Umrzesz, jeżeli jeszcze raz zapytam. To było dziecko Lajosa. Prawy? Nie mogę. Więcej nie mogę powiedzieć. Musisz. Staruszku, nie masz już wyboru. Syn oznajmiono, kiedy się urodził. Lecz ona, twoja żona, ona wie wszystko. Dziecko ci oddała? Tak, panie. Po co? Po to, by mnie zabił. Przerażona klątwą. Wiem. Już wszystko. Żyję. Choć miałem umrzeć. Gdy umrę, czy mych narodzin także winien będę? Biedni ludzie, ośmiertelni, nic nie warte wasze życie. Szczęście z marzeń się nie spełni, nic na jawie nie wyśnicie. Kogo dziś spotkała klęska? Komu świat się rozpadł w marność? Kto osiągnął dno nieszczęścia, w przepaść cierpień? Runą czarną. Nic nie czuję poza bólem. Pogrążyłeś mnie w rozpaczy. Byłeś dla mnie prawdy królem, która dzisiaj nic nie znaczy.
królowa. Jokasta nie żyje. Sama się zabiła. Biegnie jak w szale, nie widząc nikogo. Przez korytarze i rwie włosy z głowy. Do drzwi i dopada wreszcie swej komnaty. Wchodzi i zamyka je z krzykiem za sobą. Potem... To słyszę już tylko... Na łoże rzuca się z łkaniem i wzywa Laiosa, co umarł dawno. I poród przeklina syna, co zabił ojca, a jej męża. Mam syna, małżonka, a z mego dziecka mam dzieci, krzyczała. Co dalej nie wiem, bo wpadł Edyp z wyciem. Od drzwi uciekłem, on pędzi na oślep. Krzyczy, miecz dajcie, miecz mi ścierwa dajcie, gdzie jest ta żona, nie żona? Gdzie ona jest? Co moje dzieci i mnie urodziła? Złe duchy jakieś wskazały mu drogę. Ja osłupiały stałem z przerażenia. Do drzwi sypialni rzucił się z okrzykiem. Nad ludzką siłą wyrwał je z zawiasów i wpadł do środka. Ja pobiegłem za nim, a tam... Zdławiona swą chustą, nieżywa, wisi Jokasta. Rzuca się do ciała, rozrywa węzeł, trup spada na ziemię, a potem groza, drze szaty umarłe i złote agrafy z jej sukni wyrywa, wznosi wysoko, do bogów, do słońca. I nagle w oczy, prosto w swe źrenice uderza, krzycząc, niech mrok skryje zbrodnie! Cierpienia, hańbę! Jeszcze raz uderza. A jego oczy jak jeziora, czarne i nieruchome. Nagle krwi wodospad spływa ze źrenic na twarz, na ubranie i czarnym deszczem spada na podłogę. Biedni oboje. Oboje nieszczęśni, i mąż, i żona. A jeszcze niedawno ile tu było miłości, radości! A teraz? Bezmiar cierpienia i wstydu. I zło okropne. I żadnej nadziei. Gdzie on jest w tej chwili? Błaga, by bramy miasta otworzono, i pokazano tebom, ojcobójce. Wnet go ujrzycie, a widok to taki, że wróg z litości nad nim by zapłakał. Jakież szaleństwo ciebie opętało. Jacy bogowie dopełnili miary twojego losu, rzucając na ciebie ten ogrom nieszczęść, których nie ogarnie ludzkie cierpienie. Chciałem cię zapytać o tyle rzeczy. Chciałem cię usłyszeć. To niebo... Czarne i nieprzeniknione runęło na mnie mrocznych chmur lawiną. Chmur, których żaden wicher nie rozpędzi. Czy mało nieszczęść spadło na twą głowę? Jak mogłeś zgasić światło twoich oczu? Na kogo miałbym jeszcze patrzeć? Kogo kochać? Czyich słów wysłuchać? Jeśli wiesz,